mes deus avro, ya, peogwir an ganet de plogonek, a zo daou pe 3 kilometer han, hag meus ur ger amañ 50 met deus an iliz un tammig gijelac'h. Me zo lammet bas a c'har da heul, peogwir moa bet tro da redek ur kilomet all war douar kast, neuze. Peogwir amañ evidon da voc'h lo korn ma nen war bing ma meus tra un tammig re grei ma trehe a grehen, re serzh a grehen evit den koz e giston. Sete meus kavet gwell ar mont e kreiz plenen a porze hag a plenenno giz ma c'houzet da pervia veke kalaz a zaou war an encho enno. Kemen koch ma ve on dramnak vid a brezonek, giz a redadek, a oa tremenam ar hireo ve chikour gant tikeer, prenez zo bet ur kilometr gant un tikeer ama. Hag edem jonge ma he en em dommet en dro bremañ kalon a vretonet eus a brezonek, pe gure pa vekreson da direo, pa vegoul gant a brezonek gant a vretonet kentor, daoust a gemo deus fichans en amzad a zon a yez, alo un raset un dut neus bremañ fichans. A pez ne doa ket pa van yaouank me, kalez mur a brezonek yen e oa, men e grede ket tamm bet a brezonek yen se, pa amzad a zon o yez. Hag dre a yaouankis, dre gwelet en dro war an abadenno, war an tele, pe klevet war radio, bugale koze el brezonek en dro, dre a vugale war porzh a skolioù e starget en dro a skeudenn en vat eus a brezonek. Marie-Jo on c'hoar Ronan hag a zo terel ostaliritijoz. Da ma sonj eo an tre de gwech e pren ur kilometr, peogwir eo tom e galon ouz ar brezonek. Ganet on bet e lo korn hag plijet tre on o velet a redadek tremendre lo korn a ze. Ar pezh a zo a bouez vid on me o gweloù d'an dud assemblez da la redei ar brezonek garien, evel just, me a real ive. E ben ar fin e gise ve gwelet o tom kalon an dud gant ar yez. Evit lakad an dud a gompren int. Zonket ar tourien pe deo d'ober traoù evit ar yez, mo deus rand, mo deus rand da vont varo. Ur festik bin hag ar fanfar o tigemer ar c'hanomp pa touze. Eus tud eus al lise, o deus gret staj skasou a ben deskiñ bale gato hag evantaze evit mont kuit ar redadek hag evit naze digouez ar redadek e lokwal hag edouard nenez peogwir selin soun ar plac'h ar avar drola o braz o chom edouard nenez a ze. Mission c'est rochant d'an dud avel ar c'hanomp por redek un peu da zeskiñ brezonek pe da lako pugale skolioù du yechek pe diwan. Redek on eus kemeret on eus ar vastez ya plijus e oa. Ni oa o c'hober an evit ar gant aouen a goude tout ar pojou, labouret on eus war ar refrain. Goude nin eus da stumet traoù pe pler an tamm evit kroet ar gant aouen. Ni oa kemeret evit an gant aouen officiel.